Mieliśmy doma 2 młynki do melania kawy, tej prawdziwej. Jak już się trafiła, bo była moc drogo. Kupowało po 5 deko. I ja wam powiem, że żaden z nich po dzień dzisiejszy nie jest naprawiony. Temu tak skrzętnie ukrywam, brakuje rączki. Ja ją mam, to mi się nie chce przykręcić. Tata kiedyś padł, że jak idzie melać, to co się będziemy męczyć. I to był taki młynek, kiedy by częściej użytkowali, bo sam na dole jemiarka, co szło się od razu dowiedzieć, wiele się komu tej kawy należało, ale ponieważ my byli biedne, to też ten młynek on był taki bardziej sprawny i sam też się sypało taki palony jęczmień, albo się też na patelni tej od mojego dziadka przepolało kawa razem z jęczmieniem, trochę się tam cukru dosypywało waniliowego i było coś pysznego, czyli do teroski też, abyście poszli do marketu, kupicie tam rozmaite sorty kawy, takie, siakie, owaki, to tam to miela, tam jedriny się możecie podziwać. No i co dalej? Kakao szale, dziecka, ciotki, babki, ja zawsze godam ciotki, babki, bo moja babka miała siostry i jednego brata i one zawsze się przy tym żeleźnioku u tej mojej babki trafiły na klachy, na rozmaite bajania, a zimą zwłaszcza to było też po to, co by se pospominać dawne czasy, ale też, żeby porozprawiać o strachach, o duchach, o utopcach i chciałabym też tak trochę poopowiadać to, co ją spamiętała. Bo kawa jest już fertiś, zaroski będzie taką miara, jak czaja to styknie, to jest taka mała łyżeczka, to już możecie się zapożyć, ta wasza kawa doma, ją też siedniemy się i pobajemy się trochę. Pięknie was zapraszam.